manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa padagos nato na paglakbay. Lakaw, Maghiras, digdi sa DZGB. Na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa mong puso, sa dirimi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Mga tugang, aram daw po nindo kung anong pigaapod na sinod. Anong pigaapod mga tugang na synodality? Kano minaging Domingo, nagkaigwa po mga tugang ki launching kan ki opening liturgy. Nagidi mo po dyan sa Albay Cathedral. Pinanginutan mismo po ni Bishop Joel Bailon. Ini po mga tugang na opening kang synodal journey kan sa tuya tabing diocese. Pero nasasabutan ta daw po mga tugang kung ano ini. Yan po sa tuyang pag-iristoryahan mo niya na hapon, digdi po sa tuyang programa. Ipapaliwanag po ang sa tuyang partner si Father Rex Arjona. Ngunyan tabing pagkahapon, digdi po sa tuyang programa, Lakaw, Maghiras. Kami po Maghiras sa inunin mga informasyon. Sining man po para sa mga kahaputan, mag-text po sa 0928-777-5548 o sa 0995-398-1813. Yaw na po mga tugang via Zoom ang sa kuyang partner Father Rex. Father Rex, maray na hapon tabi sa imo. Padre. Ayun, mukhang nakahang ang linya ni nadali lang ha. Gari nag-loading tama, nag-loading Richard, linya ni Father Rex. Sandali lang ha. Tod lang. Okay na yan ha. Tod lang. Okay na po. Padre, maray na hapon po. Ayun. Gari na commute ang mic mo tabi, Padre. Gari na commute ang sa imong microphone. Gari po na commute, Padre, sa mic mo. Tabi, pakicheck daw po kang microphone. Ayun. Sandali lang okay. Sandali. Yun na naman siya. Loading na naman. Loading. Padre, okay na po. Go ahead. Yeah, Padre. Maray na hapon tabi mga kadioceses, maray na hapon sa Gabos. Naginan nyo kasi nagadaw sa nagiling sa DZGB. Yes, Padre, primero po, tayo daw muna kita introduction. May kinaraman po digdi sa synodal journey kan sa tuya tabing lokal na simbahan. Opo, mga nagkapirambulan naman na naisihan ta na may plano po si Pope Francis na mga pudanin sa rong sinodo. Ano ang sinodo? Sa rong pagtiripon sa lingwahe kan simbahan, pagtiripon din kan mga pamayo kan simbahan. Opo. Usually, pag sa Vatican nagpapaapod, ang mga obispo na nagtitiripon. Tapos ma-advance din mga experts. Pero basically, mga obispo man sa mga rayaon, tapos mga representante nga ni kan mga national conferences o pagkatiripunan kan mga obispo. Pero ini pong sinodo na ini, naiiba ini dahil sabi ni Pope Francis, gigibuhon niya dapo ini yung halos 3 taon, actually 2 taon siya tama papun siya ngunyan, almost 2 years. Pero spanning until 2023 mapon po. Nakaaging Domingo nagpo na. So yan po, ang sinodo, just para medyo maintindihan kan mga nagdadarangog, hali ini sa tataramon ining Griego, na ang meeting, ang tataramon matalbot sa meeting. Okay. Pero mas madali lang maintindihan kung so etymology niya, hali sa tataramon ng Griego, pero pinagdugtong ining Griego tataramon, sin, nangan hodos, sin means together, hodos means dalan, o paagi, o
paagi busabihon kalakbay kay pasadalan. So bako lang ini dapat pagdiripon kundi journeying together. Ini yung pinatugmadan ni Pope Francis. Gusto niya daang mamatean kan mga tao na ang simbahan nakikilakbay sa tawaan. So kaya po ang sa iyang plano bako nasanaan mga obispo, mga kardinal sa Roma magdiriting, magdiripon, pagurunan ko anong puturo kan simbahan. Kundi mapoon da maghapot-hapot ang proseso mapoon sa mga dioceses, sa mga parokya, sa mga komunidad. I see. Kaagi po na Domingo pinunana process para sa ngunya ng mga sa dioceses, sa local churches. The Sunday before that, pinunan naman ni Pope Francis ini sa Duma naman sa Vatican. So tuloy-tuloy na po ini. May lang tabi ako na medyo nagsasarabayan ining mga manlain-lain na processes na ini. Nagkaroon na wara-wara naman kita. Yeah, okay lang po padre. May tulong kitang movimiento kita din sa satuyang dioceses sa simbahan. Siyempre na-mention ta na sa Universal Church ining Synod on Synodality. Explain ta pa further later. Sa Pilipinas, simbahan sa Pilipinas, yung aning sa tuyang programa pagselebrar kay ka-500 na taon ng Kristyanismo. Dahil sa Dioceses kan Legazpi, igwaman kitang pigapod tang Diocesan Pastoral Assembly, ikatulo na DPA3 na punta. Halos ang mga proseso niya nagtutugma duman sa kamauotan ni Pope Francis. Kumbaga, pinunainot na kita dito sa tuyang dioceses, maghapot-hapot sa mga tao, asin mga turugan, asin maguro-poro, paano managanan sa tuyang future. Pero kunyan, dahil na sa kita nag-iisip kan kung ano ang simbahan sa probinsya kan Albay, tayo sa sagupan ka Dioceses kan Legazpi, kundi hinihiling tanan sa tuyang pakisumaro sa simbahan sa bilog na Kinaban. I see. Padre, ano po ang katuyuhan kaini na pagtripon na ini? Makuha ko po ang simbag sa ginibong priniparar na materials kan Vatican. Dangan kay po ako acknowledge binikol ni Monsignor Chris Bertante. Na nagsiselebar kan sa iyang sacerdotal anniversary. Priestly ordination anniversary niya. Yes, okay. So ang katuyuhan kay ini iyon magtaon inspirasyon sa mga tao na maghinguwa, maging simbahan. Maghinguwa na tapos ko pakitang simbahan. Padagos ta. Siring man, pos magunan sa indang paglaom, buhayon ng tiwala sa lampang saro, bulong mo na naman naluga din pagkabaranga, tanganing magrarom ang kaburunyugan, makanon sa mga paaro din lampang saro, maghirirasan tanganing kumusog sa paghimo kan misyon. So yan po ang sabiyon kan katuyuhan. Basically to inspire. May istawan na kitang inspirasyon ka boss tanganing maging simbahan, ang simbahan, asin sarabay kitang mag-ibo, ang mission kan simbahan, ay balang ibugan maray na bareta. Kaya na along the way, sa satuyang kasaysayan, sa satuyang paglakbay, asin paglibanan, dahil mawara gayon din yung experience din pagkabaranga, experience din mga nagkakurulugan. Kaya gusto ta na, kumbaga, saramo-samuhon ang gabos ng mga inihilingon kung paano man ang kita magpadagos husay bilang sa simbahan. Padre, ano mo niyan ang sitwasyon kan sa tuyang simbahan? Tanailing ko po base diyan sa tuyang literature na research igwan in konteksto. Ano mo niyan ang sitwasyon kan sa tuyang simbahan sa likod kang gustong gibuhon na ini kan sa tuyang Santo Papa? Walang simbahan na Katoliko sa Kinaban, yung pa ang pinaka-largest among the organized religion. Kung hilingon mo sa dakulang konteksto ng Kristyanismo, kita pa ang pinaka-dakula. Talagang bakuman sa na yan according to the numbers, nagdidikit ang bilang ng mga kapandian, asin mga nagraralo sa seminaryo, sa mga religyoso. Bantang luway-luway man ang pagdakol kan mga Kristyanismo, so proportion kan mga naglilingkod ng mga ministro, didikit. Dangan kita baga sa simbahan na nakikilakbay sa Kinaban, sa tahaw kan manday-lain na mga pagbabago, technological man yan, sa environment man yan, sa ekonomiya man yan. Sa panahon kaning pandemya, marayrahay na simbahan kita nakaiba sa experience kan mga tao. Dangan day man maninigaran na ang simbahan na Katoliko man, lalo na sa
sa Western Hemisphere, lalo na sa West, nag-aginin na dakulang krisis in clergy sexual abuse scandal. Yes, pwedeng totoo. igaran, ano? Kaya iba yan sa experience na dapat makaukod man. Ito magsasabi pa, kahit pagganin sa Pilipinas, igwa mo rin mga siring. So, data yan, ninigaran, gusto tayo sa religion. Pero dapat makaukod naman, pagkataguon, kundi makaukod naman, saro pa, nahilintaan na nagdadakol na nahilintaan progreso kan mga tao na nakahagad talaga kan pataramon kan Diyos. Sa panahon na takulaw ng epekto kang pigapod ng secularism, na kinabano na panahon na garibaga ngaya, habi na sa naan religion. Nakurong pa Maghiras ng mga tao naghahanap din pigapod ng deeper meanings in life. Kasi ang simbahan, ayun, tinaong regalo kan mahal na Diyos para tabangan ng tao na hanapon kung ano sa iya managanda purpose din sa buhay. So, kadakon ko pwede tang masabi in terms of statistics, pero para sa siguro yan sa summary ng simbahan sa kinaban. Apo. Sabi kan texter na padre, although yung sulgo sa imong hapot, sabi niya, good afternoon po, Father Rex and Henry. Kan Sunday, nagsimba talaga ako duman kay nagmisa si Bishop. Kaya lang dek ko nasasabutan kay Maray paliwanag niya. Tayaong kami sa luwas. Maluya sa speaker. Siguro maluyaon sa audio duman sa may simbahan. Pwede po may paliwanag ang pagkakaiba kang synod sa synodality. Padre. Opo, salamat. Tama ka lang, God. Gabi baga may paulit-ulit. May synod, synodality. Tapos may synodality na naman. Precisely, sinabi ni tinuyo ni Pope Francis para i-emphasize itong aspeto kan sarabay na paglakbay. Ayan. Anong po sabihin ng sarabay na paglakbay? Ano ang pagkakaiba? Ano ang bako sarabay na paglakbay? Paulit-ulit ining tema kan pagiging Santo Papa ni Pope Francis. Doon yan simbahan na na-stuck sa pigapod niyang clericalism o ang padi sa naan masusunod. O tapos itong may sinabi siyang tulon na pwedeng maging risk sa tuyang simbahan sa modern times. Inot na pigsabi niya ni pigapod niyang formalism. Anong formalism? Meaning, kung sabihin, garibaga, dahil kadakulan pagbabago, kadakulan kasuriputan, kadakulan confusion, ang mga tao mas marilay sa structures, hierarchy, to the point na dahil nahabo na mag-usap, yaon man digdining otoridad kan mga padit na garupagayo na sa nagayaan, imbes na magdala sa mga tao para asarabay na magurupuro pa silang pangaji, inahagad kan mga tao, short, kataraman na nga na sendo nga, Padre, kung anong gusto mo, masunod na sana kami. Sa mga inyumanan, minsan nakakalaog man sa tuya na naisip na, oy, yaon sa tuya at simpa. Imbes na kaibag kita sa pagapot sa mga buhay. Kasabay kang sumasyadong dependent sa structure, sa hierarchy, na dahil na makakahilo ang simbahan, kung dahil ang siring na nun. Ang ikadua, hindi mapigat po niya intellectualism. Ang intellectualism, bako man ito sa pagkontra sa mga pag-aaral, o sa pag-aaral research, kundi precisely itong pag-reduce sa mga paghiro sa simbahan bilang karubaga pagkakahon sa mga ideology ay kaya konserbatibo, kaya liberal, o hindi sa Pilipinas, o DDS, Dilawan. Sa loob man kan simbahan, igwaman ki mga pag-ibukan. Like for example, si Pope Francis na akusahan na gari masyadong ngayang maluwag sa iyang paghiling sa mga kasalan, sa siring. O sa iba man, ay hiling ta na may mga climate change deniers. Sayan. Pero baga, ma-reduce na ini sa into camps na pagkakahon. Dahil naliligawan ang Espiritu Santo, ang Espiritu ng katotohanan. Ano katulong danger na pwede tayong mag-explain kung ano ang sabi ng synodality? Itong falling down to the top of complacency. Pagkawgakon. Dahil paguna, okay lang, nagsisimba ko man kita. Minsan may pandemya, kadako lang nagsisimba, relatively, abotang mapanuan simbahan dahil mga restrictions, ang satuya ng mga live stream masses, dako lang nag-naabot.
Pero baga okay lang, hindi pwede na aron ka na sa tuyang paghiling. Taan tao, kada ko na naghahapot kasi naghahanap sa kagurangnan, ang simbahan dahil inapod para magsimba. Ang simbahan inapod para magmisyon. So, bako lang na magsimba, kundi na grasya kan misa, madara niya man sa kinaban. So, ini ang synodality. Anong po sabihin kayan? Na mambalikan tagiraray kung anong inaapod sa tuya kan mahal na Diyos. Pasensya na, medyo may pagka up in the air sa discussion. Kaya mahilig ako sa kung anong bottom line, Kenny. What does it mean in terms of activities? What does it mean in terms of ano bang pagbabago ang maaasahan? Sa ngunyan po, ako man naghahapot man, sa kuya, ang nakuha ko lang ng praktikal na mangyayari, sa tuyang diocese, ining paghapot, mga proseso na ini, gigibuhon ta sa maabot pang Enero. Next year. Nobyembre as in Disyembre, tutukan tang una sa pagtatapos kan sa tuyang Diocesan Pastoral Assembly na so nagkapira nga ning kahaputan na hinahapot kan instrumento na pigpasahali sa Vatican, nahapot na sa tuyang mga tao. So dagos-dagos na ang planning, ang pagpaplano taman muna. And then pag January saka kita magtitiripon baga integration activity. At ikaduang nahiling ko digdi mahalaga ang mga teorya asin mga ideya, pero mahalaga ang expected kan mga pagbabago. Supposedly pagkatapos ka ini magkaigwanin overall picture ang Vatican, ang simbahan sa kinaabahan si Pope Francis sa mga pag-iriban niyang mga leaders ng simbahan, kung ano ang pangangaipukan mga tao, kung hain ang simbahan sa ngunyan. Kumbaga, bago kita maghapot kung ano ang mga ma-expect na pagbabago simbahan, gusto man mo na maraman kan simbahan. Kumbaga, magkaiguan ng pag-aadal, na bako sa ng research study, kundi born out of a spirit-led prayer and discernment, pahiling sa inman agad kita'y naapod. Kumbaga ngaya, dahil mo na maghapot kung ano so kaluluwasan. Hindi kung ano ang padara na datos, ano ang pinadara na reflections, hali sa manlain-lain na kabtangkan simbahan sa bilog na kinapan. Pagkatapos kayan, sa ma-reflect, ano pasain na kita, ano ang mga dapat ang tutukan. I see. Magayon po, kung sasabutan ko padre ang proseso, magayon tama, garihali sa grassroots, kung sa term baga sa governance, garihali sa grassroots, pay taas, dadangugon kang simbahan. Ano ang sabi, ano ang boses kan mga parishioners, tama? Mga parishioners, from parishioners hanggang sa parokya, sa satuyang diocese, isasakat po anduman sa Vatican, ini ang boses kang mga Katoliko sa lugar na ini. Tama, Padre? Gararo ka na magiging proseso. Magkakaabot sa Vatican ang boses tabi sa mga maabot na daw. Opo, para sa lingwahe kay itong nakaaging administrasyon, bottoms up. Yan, bottoms up. Bottoms up. From the bottom to up. Yes. Bottoms up na ginom yan. Ano ini, Padre? Kung ini, first time na nangyari po ini, o nangyari naman kan mga nakaaging. Magayong bagangon niya na nadadangog mismo poon sa hali sa bilog na mundo na may mga Katoliko, magkakaabot sa Vatican ang sabi kan mga tagasunod ni Kristo, asin mga Katoliko, hanggang po sa tuyang Santo Papa? Pwede tang sabihon na bago, pwede tang sabihon na iguan naman ki mga nainot na. Sa araw ka ni pong scale, tapos suplado ni Pope Francis, this is the first na sinodo na naghagad ng talaga king large scale, widespread, global process. Ayan, araw pwede po sa enot. Natagang gamit siyempre, karamtaman sa naan mga teknolohiya sa ngunyan, kayang-kaya na. Ang ikadua, pwede na sabihin na dati na may mga pinuna na si Pope Francis na pagpapot-hapot na dibawa. Kanang kay kong sinodo duman sa lugar bagatabi sa Latin of Central America, so Amazonia, pagpapot ko na siya sa mga tao. May sinodo manunungod sa mga jóvenes, nagpaluwas man sila ng instrumento para maghapot sa manay sa jóvenes. Pero ini po ngunyan, mas dakula an outreach kay ni kan outreach kay ning mga process na ni sintinuyo ng God na pagpuon sa mga grassroots sa mga parokya, tapos ang instruction pati tabi dapat ngayaan haputon bako sana sa mga Katoliko na nagsisirimba pati sa mga hari sa simbahan. Minsan nga ni bako mga Katoliko haputon taman paghiling nito sa tuyang simbahan. Ano pwede tang maginipo para kita magtarabangan. Sa katunayan, saruyan sa mga hapot na pinapahapot sa Lambang Diocese ni Pope Francis. Tapos na lang pigapod na ecumenism.
Yeah. O ining movimiento ni pagkasararo pagkapuron yung mga Kristiyano as in ibang relihiyon. Opo. Bako lang na magsabi na kita-kita o sinda-sinda. Okay, rin ba yan sa mga kahaputan? Okay. Sabi kang texter na padre, Hen, Father Rex, sa pagkasabot ko, magayon iyan, may participation, ika nga noon, tama sabi mo padre, ika nga noon, bottoms up, kung ano man baka ang mga problema o baka gustong iboses kan sa baba, makakaabot sa Vatican, and mas magiging magayon yan pag ibinalik na digdi. Kundi po ako nasasala, iyan po ang tema kang Synod of Bishops sa mga maabot na daw. Father Rex, reaction po. Opo, yung Synod of Bishops, bako lang sa katunayan sa maabot na daw. Next year, 2023 pa po. So, murang halawig po yung proseso. Sabi nga ni, pero ang simbahan, medyo mas sinihiling niya ng mga medyo mas mabagal o pinansaya. Basta, kumbaga sa Bicol, nahimasian. Yeah. Nalinig. Mas lalong nasara kung ano talaga ang dapat na gustong makaluwas. So may mga proseso po kitang gagamitin sa itong mga parokya. Bakit na sa parokya, pati sa social media, kasi sa iba pang mga grupo, mga komunidad, nakakaputunta ng kapirang set of questions manunungod sa Synod on Synodality. So I hope na simbagan tapo so kapunan kung ano ang Synod on Synodality. Basta po sabihin ng Synodality, simbahan na naglalakbay. Opo. Sisay po padre ma-formulate kang mga hapot na dapat simbagon ka sa tuyang mga kababayan? Sa katunayan po na na-formulate na. Na-formulate na. Nagibunin special na komite si Pope Francis, Lingaw Puso, pamayo na kardinal. Igwa na pong na-formulate na mga hapot. Igwa din 10 point, gano'n mga 10 point man na dapat nang tutukan. Tapos, dito sa Satuyang Diocese, binikol nga ni po ni Monsignor Chris. Kaya daw ako. Mabikol na naman kan si Monsignor Chris. Ayan. Okay. Tayo tabi, Padre, may synod. Di, igwa po kitema yan. Pwede po ma-explicar kung ano ang tema sa sinabi ng synod? Yung baga po ito, so ano ito, participation, ano ito, ang poon is communion, participation, and mission. Iyon. Ang buong sabihin po, yun na nga din kumbaga itong simbahan na naglalakbay, pwede tang masabi na enot komunyon, pagkasararo. Enot na komunyon, but sabihin, pagkasararo kay Kristo. Kasi Kristo, kinasarong hawak ni Kristo. Ano kadua, participation, ano yung maganin may pagka-secular na orientation, hali sa democratic society, na influensya. Kung sabihin, bako lang mga audience ang mga nagtutubod, gano'n sa naghihiling sa natin sports, kundi nagpapartisipan, nagsasabuhay. Sinabi ko kasabago na kita inapod bako para sa na magsimba, para magmisyon. Kung nagpa-participate na kinasabuhay kan simbahan, ang masunod kaan, mas magiging kitang aware, mas magiging malinaw sa tuya kung saan kita inaapod bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko. Mission. So, mapuon kita sa komunyon, mapasiring sa mas sararo, mas maigot na partisipasyon sa mga buhay, sa buhay as in ministeryo ng simbahan, pasiring sa misyon. So, yan po ang tema kaining sinodo sa sinodalidad. Nga hindi po, Monsignor Chris, na ibikol pang mas lalo. Tama lang itong sinod on sinodality. Iyo man agad Padre. Iyo man agad. Okay. Kaya mas lalo pa ngayon nagka-relibong. Iyo po. Sabi kan texter tahen, sa hiling ko po, dahil nakaan madidipin sila ng diocese, ta nagpa-survey na nga ni, very effective so DP3. Now, pwede nang ma-implement dyan, madakaskas po ang proseso ngunyan sa diocese kan Legazpi. Reaction po, Padre? Opo, nag-capture ng beses po, nag-capture ng levels din. Bago lang survey, we hope na bago lang ini-survey sa paghapot sa tuyang mga tao. Kang binarasa ko nga po sa mga kahaputan na so tama-apod di kan instrumentum laboris, working paper, working instrument. Kana binabaakan Vatican, halos sa 10, 8 duman, kay iba na sa
topic na pighapot sa tuyang mga tao. So duwa na lang sana. Pero sabi may agian ta Maghiras nga sugabos. Opo. Ang siguro data natutukan na maray itong manunugod sa ecumenism. So sa tuyang relasyon sa mga bakong Katoliko. Minsan nga ni ginigibot naman yan tayo kita mga common projects right now with other churches. Sinigwa kitang na-establish naman na partnerships. Opo. Ako na dahil mga Kristiyano kita lalo na mas dahil natutukan sa pagkakaiba kundi isa yung kita pwede magkaburunyo. Minsan nga ni siyempre dahil ka mag-compromise sa katotohanan. So yan po tama po itong hapot na ayon so comment na igwana kitang giniribo na proseso. Several layers gani po as in so ibang mga naglulugwas mas lalo lugod ganing validated. So sa ngunyan po we are in the process na itong mga hinarapota giinigibo ng mga plano, konkretong mga plano. Kapag abot, pirang simana na sa maabot sa November 19, ipipresenta naman itong plano kan diocese sa masunod naman na 5 taon. Iyon. Tapos mapralanan naman ng mga parokya. Pero sa satuyang synod and synodality, ang gigibuhon ta na lang po paano tayo ni mapunta kay ni ma-synergize. Paano tayo magbaranggaan pa. Sabi ko kasubago sa pagpod, tulong movimiento sa loob ng simbahan na nagsarabay-sabay. Pinunan kang ika-500 sa selebrasyon ng Kristyanismo sa Pilipinas. May mga set man siya mga celebratory activities. Tangan so DPA 3 sa atong dioceses. Ulit na naman naglaog naman halid naman sa Universal Church ang synod and synodality para po dahil siya pamaransiwal. Tawan tanin order. So nagpapadagos po ang experience siya as in celebration kan 500 years. Bako man siya masyado na pagkatakulo ng activities na tone down nga ni kita dahil sa pandemya. Sa diocese ngunyan na maabot na Nobyembre hanggang early December tapos proseso naman kan DPA 3 and then pag January ma-integrate kita kumbaga magtitiripon kita garon baga recollection sa mga parokya ining mga kahapotan kan synod babalikan ta kumusta man sa tong dioceses kumusta man ang lang pagparokya barangay sa mga ini permita Sir Hel na una biyan ng mga kahaputan, baka hindi mo taano dahil mga kahaputan na ini. Yes po, opo. Tatuan po, Padre, sa tuyong pagbabalik, didiskutin ron tayo ng mga dagdag na kahaputan. Sisay ang mga taong imbwelto sa sinabi ng mga programa, maging parte kayan, asan iba pang mga supporting questions para po sa tuyong mga kababayan. Muna may tulo pa akong text digdi na gustong ihapot sa imo taon-taon lang. Mga tugang, magbabalik po kami ni Father X, makalipas lang kay ni alas 3:42 na hapon. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Believe talaga ako kay tatay. Lagi siya tumutulong sa gawaing bahay pag nagbe-breastfeed ako kay nanay. Malaking bagay ang suporta ni tatay upang makapag-breastfeed si nanay ng maayos. Buong lakas ang kailangan upang makapag-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At makapag-breastfeed kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ganon din dapat ang ibubuhos ni tatay upang matupad ito. Idol ko si tatay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSaver sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita o garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak! Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Balik kita mga tugang di po sa satuyang programa sa satuyang Lakaw Maghiras with kaiba niya to sa satuyang Kajusisis Father Rex Arjona. Father Rex, maraming hapon giraray. Maraming hapon tabi. Yan, balik po kita. Yes. Uni padre, may saro talagang dakulaon na question sa satuya gabos ano. Paano po mangyayari ngunyan sa satong simbahan ang sarong paglakbay? Asin ano ang paagin o imbitasyon sa to kan Espiritu Santo na makatabang sa pagpararom kan satuyang sararong paglakbay? Ang inod po kan dapat sararoan sa tuyang direksyon. Iyan, grazie. Kasi malinaw sa tuya, pasiring ini sa kahadean ng Diyos. Although paano mo mahihilignan sa imong desisyon ayon pasiring sa kahadean, ini ang kaipon i-discern kan mga tao mga tao dahil kadakol ang tentasyon po ninilin lang kita nilalansian mga tao na pag-una ata dumang kita mapaparahay pero para daiman. So yan ang kaipuhan. Kaya kung para mangyari yan, mahalaga man na ang boses kan sa tuyang pastor si Jesucristo, siyempre sa paagi kan sa tuyang Santo Papa, si mga kaobispuhan, faithful man sa paglakbay na ini. Sin talaga man naganda mamayo kan simbahan kan banwaan sa panahon na ini. Pero ining pamamayo na ini ngunyan, bako na araw kan dati na pwede kang magsabi, pag sinabi mo, surunod ka boss. Utos ng pari, utos ng hari. Araw-araw ka bako na ini ang panahon tangon yan. Ang panahon tangon yan, nagarapat mas marayman, inahapot sa satuya mga paglakbay, bako gabos pare-pareho. So iba nakasapatos, iba nakatsinelas, pati maad may lunadan, so iba kay puan maglakaw sana. So importante na tanganing sarabay kita sa paglakbay, may pakisumaro kita sa lambang saro. Asin mapo nini sa satuyang pagdangog. Kaya nga ni importante hon na aspeto kay ning synodality ni Pope Francis na listening church. Mapo kita to listen and then to discern. Importante ni mga mahilig si Pope Francis sa mga mantulo-tulo. Yaon sa pagdangog, yaon sa pag-discern, yaon man sa paghiro. Pero bago kita magibukan gabos, manunungod sa paghiro, asin pag-mission, magdangog muna kita. So ang proseso po na pagtitiripon sa mga parokya, sa mga komunidad, takulang pagdangog. Bako sana hindi mabebenepisyuhan so
Universal Church, sa simbahan sa Kinaban, si Pope Francis, matawan sa ni mas malinaw na realidad, information nga realidad kan simbahan sa bilog ng Kinaban. Kung kita man na nagigibok ka ini, mas yaon nga ni Gadduman, nanadangog ta. Sabi niya, bako sana sa mga involved sa simbahan sa tuyang haputon. Pati sa mga na nagsisirimba. Danan may mga special groups like mga PWD o sa mga nagtitirios, mga biktima ng kalamidad o biktima ng injustisya. Isabay ta naman sa mga harayo sa simbahan, sa pagiling ang simbahan is others. Isa mga pagiling din. So mga kapwa niya to, Kristiyano, na bako Katoliko. Pwede kitang maghapot sa mga siring. Oo. So Ben Padre, iyan ang mga na-mention mo, iyan po ang mga kairibahan sa pagbaklay. Maski pala ba o Katoliko, tigaag data sinda na magsabay sa pagbaklay na ini, sa sarong mission na ini. Father Rex? Ayun. Sandali lang. Iyo po. Yeah. Go ahead, Padre. Go ahead po. Yan, nawara na naman. Maluyal na yung internet. Yeah. Okay. Go ahead, Padre. So, pero iga po ki mga nailing to na-identify ta nagari habo makisabayan sa pagbaklay na ini. Ini sa tuyang journey ini. Ang saro na nahiling ta, siyempre, itong mga nakakurulgan kan sa tuya simbahan, diba, at sa mga padi, bako maray so naging pagtatag, o may mga eksperyensya sinda, sa pag-iling na sinda na sasabutan, ay isabay ta na rin din, mga tugang niya to na mga LGBT, sasabi pa na kasalan gayaan sa itong pamumuhay. Ayaw dyan, kasabi man digdi ng mga may problema sa sayang buhay may agom o yung mga uso mo niyan sa mga istorya. Pero sa isog kuwalayan. Baka ngayon dahil nga kami natatawanin na kapag kayo ni atensyon kan simbahan, kada asin dapat pa man po na nahihiling ta. Pero pwede kitang makakuha pa rin mas malinaw na picture kung pag-engage nga nito. Manin yung sinasabi na rin, di nahihiling ko ini. Pero tibaan pag inagihan ta naman yung proseso, igwa pang magburutwa, igwa pa na mas man pa discover kita. I see, okay. Another one po, Padre, paano po kita inapudan tanganing magtalubo bilang kaibahan sa pagbaklay na niyo? Ano ang mga... sa mga kahaputan. Mga colleague, correct. Di ba? Paano daw yan ang kung gano'n, Dipisil ba? Go ahead po. Ako man divisil actually ang kahapotan, pero kayo siyang hapoton. Ang saro sa sakuyang temptation is to give the ready answers. Pero saro man ini sa sinasabi na dahil mo na ngayon kita manginutan, hapoton tango na, patibaan, may malinaw kita, bilang padi, may malinaw na ideya kung paano magtalubo bilang sarong Kristiyano. As inihiras na ini sa tuyang pagpiliya, sa tuyang mga sarong kaining paagi. Pero tibaan ang mga tao na iba o ang mga pag-iribata sa simbahan na sa luwas, may sariling ideya kung paano siya magtalubo. Lalo na sa panahon na ini. May sariling ideya kung saan siya maluya as in dapat pakusugon. Kaya po ang tamaaraman ng mga ito. Iyon. Very good. Sa paghinanjog tabi, Padre, may mga instances baga nagari pinag-aapod ang kita kan mahal na Diyos para magsabay sa pagbaklay na iyan. Alaga din, paminsan sa tuyang pinagpapaliman-limanan, di ba? May mga instances na papanliman-limanan. Ano po ang mga kwangkan? Anong pwedeng gibuhon sa araw po ka na sitwasyon para makasabay kami sa pagbaklay tang ini? We are realistic. Dahil naman minsan ini wide scale, global ang scale kay ni. We are realistic na dahil naman makukuhaan ka, boss. Dahil naman mahahapot ang ka, boss. Totoo. Kaya magibog kita ng oportunidad. Ngayon lang sana sa tuya, pag-imbitar. Magibog po kita ng oportunidad, taganing makahapot kita. So, siyempre, kayo po naman ang pagtikwil, kayo po ng pag-imbitar, taganin na sweet pa, dahil magliman-liman. Pero so talagang medyo dahil oras sa siring, ayan na sana. Sayang ng opportunity. Pero as much as possible, we will listen. We will invite. Dakulang challenge talaga, Padre. Lalo na kung, di ba, hanggang saan kita pwede na magdangog, di ba? Sa tuyang mga tugang, nayaon dyan sa mga, sabi nga ibaga sa popular term kan sa tuyang vice presidente, mga nasa laylayan, di ba? Hanggang sain ang satuyang sama ba bilang tao guro pasensya na magdangog sa mga tao na yaon po diyan sa mga laylayan kan sa tuyang komunidad tabi, Father Rex.
Opo, bago pasil ang pagdangog training man yan. Sa pa, paano kung susain mo mga sa paghiling kan bilang simbahan, sa mga katukduan ta na pinangangaputan ta, iba man ang kinapinangangaputan ka itong kaistoryahan ta. Yaon kaya dyan ang tendensiya na taraman tatulos pa ang sala, dangan ang tama. Pero ang disiplina mo niyan na hinahagad sa proseso kaning synodality, yun ang po talaga na magdangog. Tangani na mas lalong maintindihan. Seek first to understand than to be understood. Hindi ba sa prayer na pig-attribute kay St. Francis? Tapos may saruman, bago man sa Katoliko, pero saruman siyang Kristiyano na leader, si Stephen Covey, sa 7 Habits. Importante sa iya muna na hinguwahon mo na masabutan ang sa imong kapwa bago ikaw ang sabuton. Sa evangelization, very important din in fact, yun ang ginibo ni Yesu Cristo. Diyos siya nagpakatao na para ipamati sa tao na naintindihan kan Diyos sa tuyang inaagihan. Okay, sabi kan texter ta, reaction. Sabi niya, good afternoon, Hen Father Rex. Kasabago pa ni na 3:45 na text niya. Sabi niya, in fact po, si Pope Francis, nakipag-meeting siya sa mga bako para tubod sa Diyos. May nabasa po ako na sarong item sa online na nakiuron siya sarong atheist kan mga nakaaging taon. Magayon baga ang araw ka na attitude na nag-reach out para dangugon ang sitwasyon sa buhay nin sarong tao. Father Rex tabi. Dahil ko na-encounter ini na nakiuron sa sarong atheist na journalist, sa mga Muslim na leader, mga Hudiyo na leader man, minsan sa mga Katoliko na habo sa iya o sa mga sabi nga ni nakulgan kan nagkapir ang polisiya kan simbahan, mga biktima kan clergy sexual abuse scandal, so nakipag-urod sa duman. Minsan itong sa mga pinasabing superstitious, sa mga pinaghahalo bagang paniniwala na Katoliko sa ila duman sa sinodo sa Amazonia, nakipagdialogo sa duman, dahil sa pagdangog kaya mas masasabutan ta kung sisa ito. Mahiling ta kung paano po na ng Ebanghelyo. Although malinaw man sa tuya, iko kita ng agenda. Ang agenda ta pirmi, paano ibalangibog ang maray na bareta? Kasi epektibo na pagbalangibog kan bareta o sa ngunyan, simple baga, ang siyensya ng communication malinaw na para epektibo na madaramo ang sa imong mensahe, sabuton mo ang sitwasyon kan gusto mong at kan mga nagdadawog sa imong audience. Pag dahil mo nasabutan, nasalaan sa tuyang pagkasabot kan pangangaipo ka sa tuyang audience sa ang hinahanagan, tipadan sa tuyang mensahe, gura naman katotoo, ay maako. Yes. So, maakon kita sa pagdangog. Yes. Ito, sabi kan texter ta, Hen, good afternoon po. I'm not a Catholic, pero saludo po ako sa nadangog kong news na acknowledge ni Pope Francis ang mga forms of abuses sa Europe. In fact, may tinanggal po siyang gari bishop sa Katoliko. Padre Rex. Ayoko, bako masabit-sabit ang regular, pero nagkapira naman po na mga pinaka-high profile nga ni po na case lately sa pang-cardinal. As in, ang sa iyang posisyon, sa pinakasikat na, in fact, the center of power in US, Washington, Cardinal kang Washington, si Macari. So, nangyari mo po yan Ang sinasabi ta, dapat mas marikas pakutaan mga proseso na ini. But we are here on the ground. Sabi ta yan, mga medyo pasiguro lamang po duman sa kaya lang kang simbahan nagibuhon ng mga sanctions and penalties. Tayo kita makapagtaunin mga jail terms, tayo kita makataunin na siring pagtanggal sa pagkapadi, ayun yan ang kakayanan tang gibupon. Pero so civil authorities, sila talaga magawat din kapadusahan. Yes. Apo, okay. Ano kayo ni Father Rex? Alas 4 na naman. Salamat po kan sa imong oras. Digdi po sa DZGB, Kajusisis na Father Rex Arjona. Baka po may mensahe ka sa mga paradangog ngunyan pong hapon na. And salamat po sa mga participants na nag-react po sa itong discussion. Father Rex, message po for the listeners. Salamat po sa paghinan nyo kasi pagsabay sa tuya sa enot tang dungkaras kay ning synod and synodality. Deta na muna ito kaso nagkapirang komisyon sa Ngunyan siguro hanggang sa masunod na sa Miyerkules
ipagkaroon ta po ining ang proseso kang sinodo sa sinodalidad o synod ang synodality na ini. Tanganing mas lalo pang maintindihan ka sa itong mga ka-diocese, sa mga naghihinanyog sa tuya. Salamat po. Yes. Salamat Alright. Mga tugang kami po ni Father Rex, sabay-sabay minasabing Lakaw, Iyan ang Maghiras. programa. Lakaw, Maghiras. Abangan giraray sa maabot na Miyerkules. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc. Naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 4:06. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakahiling nin paglaom ang pamilya Johnson na makamtanan hostisya sa pagagadan kan artist na si Brie. Ini matapos na formal ng saangatan kan DOJ nin kasong possession of illegal drugs si Julian Ongping. Sigun kay Attorney Maria Morene Salandana na legal counsel kan pamilya Brie na naging maugmaan pamilya Johnson dahil maski papano igwang kasong na isangat laban kay Juliana. Nagkataon pa na isangat ini sa ika-30 diyas na pagkagadana ni Brie. Magigiramduman na kan Setyembre 18 na hiling kan mga pulis na sobra 12 gramos na cocaine sa laog kan hotel room ni Ongping sa beach resort sa San Juan, La Union kung saan na-deskubre na wala ng buhay si Johnson. Yan ang mga alas 4 bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol.